Aydar ağa, mına bu mesele, baq, böyle qalıp ketti, em de qulaq da asmadı birev. Eger erteca bu meseleni köterip de başlağan olsaq, belkim sud başqa qarar alar edi. Eki yıl keçti, demek, biz endi Rossiya Federatsiyası terkibindemiz. Qırım, Rossiya terkibi, eki yıl keçti. Eki yıl evelsi men Qırım başlıqlarına bir teklifnen muracaat ettim. Menim teklifim böyle edi, demek, altın, skif altınları Niderlandda, bu, demek, olar elbette ki, sudqa berecek, ana biz olardan evel bir şey, bir şey yapmaq kerekmiz. Ve, demek, bir baş, büyük rehberlerimizge men muracaat ettim ve de ayttım, arqardaşlar, vaqıt keçmezden evel biz halqara konferentsiyası keçireyik de, büyük alimlerni Almaniyadan, Lehistandan, Macaristandan, Amerikadan, İngiltereden, Frantsiyadan çağırayıq da ve biz kesen-kes aytayıq, bu skif altını kimin ecdatlarına ve olarnıñ, demek, ecdatları barmı, yoqsam yoqmı, olarnıñ nesilleri qaldımı, Yoqsam yoqım. Kim olarnıñ nesilleri? Men, elbette, bilem olar kim olğanını. Olar, demek, bizlermiz. Lâkin şu başlıqlar maña kesen-kes dediler, E, bizge altın kerek, no konferentsiya çette qalıp kitti. Çette qalıp kitti. Olar bellediler, bunan iş bitecek. No, lâkin eki adım ögge baqmaq kerek. Konferentsiyanıñ qararı çıqqan olsa, belki qarar da Niderlandda başqa türlü qabul qalınır. Soñ men, demek, muracaat ettim ekinci başlıqtan, anda eki başlıq bardı aqırında. Ekincisine ayttım, o da bu şeyge qulaq asmadı. Men bellesem, bu olarğa, demek, alâqası olmağanı içün, doğrudan-doğru olarnıñ ecdatlarına, olarnıñ qartbaba-qartdedelerine alâqası olmağanı içün, olar onı çette qaldırdılar. Lâkin bu Qırımda yaşağan halqlarğa taalıqlı, o, olarnıñ asabalığı. Ve bu yerde, elbette, biz konferentsiyanı keçirmek kerekmiz. Şu konferentsiyanı qararlarını, demek, ana o halqara sudlarına bermek kerekmiz. Ve konferentsiya kösterir, a o büyük alimler arasında bazı bir kelişmemezlikler olur, bazı bir tartışuvlar olur. Çünki bu rus alimleri 300 yıl devamında Skifı, et iransı dep keleler. Skifler İran halqları dep keleler. Lâkin bu yañlış fikir. Çoqusı yerlerde tügül, 99% demek, olarnıñ alimleri skifı iransı. Olarnıñ alimlerine men muracaat etem. Siz İran tilini bilesizmi? Olar deyler, yoq, bilmeymiz. Siz İran urf-adetlerini, demek, tarihlarını, demek, bilesizmi? Bilmeyler. Men özüm iranşınasım. Men qadimiy zamanlardan berli, demek, şu iranlılarnıñ halqlarınıñ tarihınan oğraşıp keldim ve fars tilini, mına bu qırımtatar tilinde laf etkenim kibi, men fars tilinde de laf etem. Olarnıñ prezidentlerinen bir qaç kere körüştim. Demek, men olarnıñ prezidentlerinen körüşkende, olarnıñ ana tilinde, fars tilinde laf etem. Men olarnıñ urf-adetlerini, episini bilem, ekseriyetnen bilem ve İran Asırlar devamında Turanla cenkleşti. Turan degeni bu türk halqları. İrannıñ şimalinde Turan bar edi. Bu şimdiki, demek, Turkmeniya, Azerbaycan, demek, Uzbekistan, Kirgiziya, Qazahstan. Mına bu territoriyalarğa yerleşken türk halqlarınıñ eski adları Sakki-Massageti edi. Mında Qırımda ise olarnıñ adlarını skif dep qoydılar. Demek, er bir bir milletniñ bir qaç adı ola bile, tarihta öyle olıp keldi. Misal olaraq, demek, Qırımda yaşağan, demek, qıpçaqlarğa ruslar polovtsı deydiler. Lâkin yunanlar olarğa kuman deydiler. Köresizmi, bir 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 millet, bir halq, lâkin üç tane adı bar. Mına, uzaqqa kitmeyik, bir misal daa sizge. Mına, Germaniyada almanlar yaşay. Rusça olarnıñ adları, ruslar nasıl ad qoydı olarğa? Nemse. Nemse dediler. Ne içün nemse qoydılar? Olarnıñ tillerini añlamağanı içün olarğa nemoy, nemoy sözünden kelip çıqa o nemtsi degeni. Demek, bir milletniñ özüni adı bar. Misal olaraq, bizim özümizniñ adımız bar. No, lâkin bizge demek tış ad deyler. Qırım tatarları adını qoydılar. Ana o biz şu adnı, demek, taşıp kelemiz. Yahşımı, yaramaymı, men şimdi adımız aqqında aytmayım. Lâkin, demek, avu skifler degenleri, Qırımda skiflerden ğayrı, demek, tavrlar yaşadılar, kimeriler yaşadılar, sarmatlar yaşadılar, demek, alanlar yaşadılar, gotlar yaşadılar. Olarnıñ bazı birlerini bu, demek, Rossiyada alimler, tek Rossiyada degil, Avropada alimler bilmeyler nasıl tilde laf etkenini, lâkin olarnıñ tilini tayinlemek içün olarnıñ qabileleriniñ adlarını talil etmek kerek. Doğrusını aytqanda, men şimdi lektsiya oqumağa, doğrusını aytqanda, mümkün mında saatlernen oqumağa, lâkin mına bu kitapta olar er bir şey yazılğan. Bu kitap ne qadar çıqarıldı? Bu kitap, demek, 300 nusha, 300 nusha basıldı. Pek az çıqarıldı. Onı bilesizmi, bu 300 nusha devlet parasında çıqtı. Men ister edim ki, demek, halqlar kim istese, olar, demek, sımarlamaq mümkünler. Bu kitapnı çıqarğan adamlar ayttılar, Aydar ağa, ne qadar kerek olsa, para toplasañız, biz o qadar çıqarırmız, dediler. Elbette, bizim tarihımız birinci kere, men Vazgrinni esapqa almayım, ne içün deseñiz, olar da skifler, İran halqı, tavrlar, kimeriler kim olğanın men bilmeyim, dedi. Ne içün? Demek, o urf-adetlerini bilmegeni içün. Bir qaç söz daa, demek, şu skifler aqqında aytmaq isteyim. İranlılar bir vaqıt at eti aşamay ediler ve şimdi de aşamaylar. Qımız içmey ediler, şimdi de içmeyler. Lâkin Gerodot 2500 evelsi yaza, Skifı doili kobılits, pili kumıs, yeli koninu dey. Mına bu yerde mümkün köstermege, demek, kim olğandır skifler? Bu türk, doğrudan-doğru uzbekler, qazahlar, kirgizler, demek, başkirler, qazan tatarları, şimdi de, demek, milliy aş olarda konina, at eti. Başqa halqlarda yoqtır. Maña bazı bir alimler aytalar, şimdi Moskvada konferentsiyalarda olğanda, Ayder Memetoviç, belkim 2,5 yıl evelsi iranlılar aşaydırlar at eti. Men dedim, mına, şimdi, demek, milliy aş olaraq, demek, baqa eti. Bu fransuzlarnıñ milliy aşı. 2000 yıl keçip, 10 yıl keçer, qırımtatarlarında milliy aş baqa eti olmaz. Ya da, demek, köpek aşaylar. Milliy aş köpek etinden yapılğan. Bu, demek, elbet, koreytslerniñ. Bugün de bugün bar o. Bugün de bu, em öyle de olıp kelecek. Bu yıllar keçer, asırlar keçer, bu milliy aş deñişmey. Milliy aşnı deñişmeyler. Demek, bu olarnıñ milliy aşı. Şunıñ içün, demek, milliy aş at eti olğan soñ, bu tek türk halqları. Ve men qıdırıp başladım. Şu skiflerniñ, demek, qabileleriniñ adları. Onlarnıñ qabileleri bar. Episi türk tilinde tayinlemek mümkün, añlamaq mümkün. Men bularnı bir qaç, demek, konferentsiyalarda aytqan edim. Ruslar bileler. Olar aytalar, demek, bu mezarlıqlarnı açalar. Şu mezarlıqta, demek, uzkogolovıye deyler, şu baş qafa tası tar eken. Skifler evelde quşaqlarnen baylay ekenler de, balanıñ başını tarlaştıra ekenler. Ve onı bilmeyim men, onı demek, onıñ da özüniñ bir sebebi bardır. Mına eger biz Mısırnı alsaq, Mısırda da öyle yapa ediler. Olar da demek başlarını, bala başlarını. Eger siz yaponlarnı alsañız, olar bala ayaqqaplı, ayaqqapı demek, mahsus demek, qalıplar yapa ediler, ayağı ösmesin dep, ana o qalıplarnı qoya ediler. Men daa bir soñğı sualni berecem. Yoq, bu yerde, bir daqqaçıq, men soñuna iyecek çıqayım da. Demek, köresizmi, aş meselesinden kelgende, endi qabilelerniñ adları, Olar eski evel zamanlardan bütün kitaplarda yazılı Bastarnı qabileleri bar edi, Basılı qabileleri bar edi. Fars tilinde bu şey, bu sözler bir şey bildirmey, lâkin türk tilinde, şu Qırım türk tillerinde, şu cümleden qırımtatar tilinde Bastarnı degeni başı tar, Basılı degeni baş il, demek bu, olar onı tsarskiye skifı dep tercime ettiler. No, lâkin bu bularnıñ askeri edi, eto glavnıy skifı. Baş skifler. Demek, bütün sözlerini, aş-u, men tek onı tügül, dinlerini, adetlerini, episini örge, ögrengen soñ, mına mında er bir şey bar. Şu demek, skif qabileleri doğrudan-doğru bizim ecdatlarımız olğanını men mında kösterem. Elbette, skif altını da bizim altınlardır. Endi soñ sual bu meselede, ne yapmaq kerek eñ yaqın künlerde bu meseleni kene de köterip anda qaytarmaq içün? Demek, Eñ esasıy. Men bellesem, halqara kene de, demek, biz, demek, bir delil olaraq, men onı kesen-kes bizge qaytarıp, Bütün bugün qaytarıp qırımtatarlar adından. Yoq, tek qırımtatarlar adından degil, bu umumen, demek, müzeyler adına qoşmaq kerek, şu halqara konferentsiyası keçirmek kerek, Bütün dünyanıñ alimleri, şu skiflernen oğraşqan alimlerni çağırmaq kerek ve olar şu konferentsiyada öz fikirlerini bildirsinler. Elbette, bir kereden olar qabul etmezler. Men şu, men dört-beş konferentsiyada iştirak ettim. Çünki 300 yıl devamında olar skifı, iransı dep kelgen soñ, bir konferentsiyada olarğa fikirlerini deñiştirmek pek ağır olur. Kerek olsa, bir qaç konferentsiya yapmaq Ya kerek. vaqtımız bek az da, Yoq. üç ay berdiler, Yoq, şoba bu, professorat. şimdi bu birinci basamaq. Onı v svyazi s tem, çto vskrılis novıye obstoyatelstva, ğayrıdan mümkün. Bunıñ soñu yoq. Bu Allah qısmet etse. Olar qaytarıp bermezler Ukraina. Men, men bir daa Ukrainadan aytım. soñ almaq qıyın olur. Yoq, mesele böyle. Demek, halqara, demek, sudlarına baqqanda, V svyazi s tem, çto vskrılis novıye obstoyatelstva dep, ğayrıdan sudqa mümkün bermege. No lâkin şimdi bu birinciden bermek kerek ve şu esas deliller mında berile. Kene de demek Gerodot yazğanını, demek bu özleri bayramlarına de qurban çalalar dey skifler dey. Ekseriyetnen dey büyük mal, demek sığır, boğa çalalar. Lâkin olarnıñ arasında belli yerni atlar, at qurban çala ekenler. Ve ekinci, bir cümle daa, bu cümleni tek Gerodot özünde, onı bir kimse tsitata olaraq bir yerde ketirmey. Skifı, dey, na svoyey territoriyi, dey, sviney ne razvodyat i zapreşçayut, ne yedyat i ne, i qurban çalmaylar, dey, domuznı qurban çalmaylar, dey. Eger ukrainler skif olmağa isteseler, olar öz salasından vazgeçmek kerek, a bu milliy, milliy aşlar, eger, ve demek o vaqıt qırımtatarlarına keçmek kerekler, o vaqıt olar skif ola bilirler. Sağ ol. Endi başta şimdi başlayıq.